Ҫул ҫинчи улшӑнусем пирки. Шупашкарти раща ункӑ витӗр тухакан транспорт малашне ҫӗнӗлле ҫӳрӗ. Кунта ҫул ҫинчи паллӑсене улӑштарнӑ, автомобильсен юхӑмне ытти ҫӗртинчен урӑхларах йӗркеленӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш турбо ункӑ усси пирки малалла тӗплӗнрех. Татти-сыпписӗр килекен машинӑсем ункӑна кӗричченех хӑйсене кирлӗ ҫула суйласа илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ турбоункӑн лайӑх енӗ. Ятарлӑ сӑрӑпа паллӑ туни сылтӑм ярӑмпа пыракана сылтӑм енне ҫеҫ пӑрӑнма май парать. Вӑтам ярӑм ҫине кӗнӗ машинӑн тӳррӗн тата сылтӑмалла кайма ирӗк пур. Сулахай ҫулпа пыракан пӗр кӑлтӑксӑр малалла кайма е сулахаялла пӑрӑнма пултарать. Ҫавна май транспорт пӑкки пулмалла мар. Чи пахи вара ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхсӑр пулӗ. Данное предложение было высказано. Ҫак ыйтӑва ҫул-йӗр хӑрушлӑхсӑрӗн комиссинче хускатрӗҫ. Унта ӑна ырларӗҫ. Сайтра ыйтӑм йӗркеленӗччӗ. Унта хутшӑнакансен 68 проценчӗ майлӑ пулчӗ. Турбокольцо ращара ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен хулари ытти ункӑ пирки те шухӑшлӑпӑр. Статистика кӑтартӑвӗсем ҫакӑн пек ҫӳрени хӑрушлӑхсӑр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хирӗҫтӑруллӑ самантсем те сахал пулӗҫ. Ҫӗнетнӗ йӗркепе ункӑран пӗр сехетре 5000 автомашина таран тухса кайма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.